Jones. Oh, yeah. Nagpapalit-balat tong mukha ko. Ibig sabihin, effective yung ginagamit ko pag nagpapalit-balat. Hi, Erika Beros. Good morning, Idol. Hello, good morning po. Happy 7,000 subscriber to all of you guys. Happy 7,000 subscribers. Salamat po sa mga nagsusubscribe sa ating YouTube channel. Okay, bye-bye, Lie. Ayan, thank you so much to all of you guys. Ricardo Duca. The water is a troll too. Hi, John. Bili lang ako ng ulam natin. Pa-join. Hi, Raiza man. Kumain ka na po, Idol. Hindi pa. Ay, kanina. Walang ate. Just the red. Mano ate? Palong. Airport na ka. Ako kang ag-vlog ka pa lang? Te? Ag-vlog ka pa lang? Oh, YouTube. 32. Isa yung pinag-vlog mo sa'yo, nakala ka. Ay, Ka ba? Uy. Oo, dito. TikTok. Ayat ikukwam? Awan ate, live lang. Ngumiti, nagkamumpisak lang ito YouTube. Ayat ikukwam dito. Te? Ayat ikukwam dito. Hindi ka naipalpalo nga main. Miss Kalog. Ay, Miss Kalog tikwam. Di YouTube. Namadi may palpalo ako, paluon nitan na yun. Ha? Para sa tangom. Paluon na tang. Madi ka naman kalada, mama? Hindi ka mga lati ko ka lang. Anya tikom, ate? Bangus tilapia anak ko. Pero kahit tilapia na dakol. May 1 kilo lang, ate. 1 week to pay ba? Una anak ko. Sige, may 1 kilo lang Tilapia lang? tilapia. Ilang? Kaya ka nung may 1 kilo, niye. Dapat ikaw ding. Dasaw mo anak ko. Awampay, ate. Matawan mo? Slot tagaro doon. Mano? 26. Okay. Sending love and support from Walay Gina. nalay Hi, pa DJ nito, ako. Aristed Swallow. Won! Ano yung nalayo, bangos? Tilapia. Ay, bangos lat tagarod kanya kon. May isa nga piraso lang gidakol. Awan anak ko tidatakol tata. Ay, sige, hindi may 1 kilo latan. May sa kilo nga tilapia kini Miss Kalog. Miss Kalog lang di kinyam. Anya nagan mo ti Facebook anak? Miss Kalog, ate. Miss Kalog. Ay, YouTube! YouTube. Drinks naman. Ano nga soft drinks, kuya? Uy, thank you, Georgetown. Coke. Tilapia lang. 1.5. Sa hangit na ako yun. Naa. Anong garo? Umut ka pa eh. Garo sa merod. Nakakaro ka pumintas anak ko. Kaya naman? Mano? 75 po. Nakakaro ka pumintas in fairness. Kapayan natan. Namyang angkas ka lang bike ka din. Sikatan. Ay, ni dahil. Nagloko ka. Niwalis ka. Sikat. Hindi, ipalo mo. YouTube. Nakapalo ka siguro kanya na. Ay, gang angkas tala bike ka din. Tayo lang ang amount. Mano, kuya? 186. Pangusta kuya kanya ka. Madidati latan. Tilapia mo lang. Antag mo na tansel. Ano may sa kilo? Oo, na tansel. Ah? Tansel. 8. Bayadan na ka na ito.
Manatay? Anak man 5. Hindi ko lang. Atoy? Oy. Madinsa, oh. Oy, duduan. Ay, Kung madinsa. araw, nagsindas talaga ito, anak na yung sunod rin nga ito. Ito palero ko na. Hello. Awan pala man na atin eh. Matalatan na ito, ah. Dadam truck na, sana all. Si Kanay, Starix mo. Oo. Tarik. Ano amin? Katilatan. Ano? 40. 39? 110. 125? 1. Guri ka. 125. 25. 1. Di ma, di 120. Oh. 125. 25. Na, anong pugi? 125. Kurang ka 5. Ha? Kurang ka 5. Score 125. 120 ko naman di eksakto din dito. 125 garod. Sige, tigas, ato nga ikas, narakara pumintas mo ating nga balasang. Das. Pwesto ka na rin, order. Budlatan. Uy, 115 lang. Oy, 125. Kapaya, 40 mo atoy. Ay, wang gaya. Oh. Kita baga, wang garod de darilante. Sabsabay rupanan. Sa hagday cause it's. Hindi nagtablangan mo. Hi Georgetown, thank you so much for the gift. Salamat sa gift mo, Uy, umaga. pugay, natinangay. Natinangay. Ito tala nagkita ko. So, kaya. Oh, nito ba? Sting. Agore kuya. Nagagapumbag. Nagapo ka na sa Amerika. Parehas talang biyag. Ni awam ko. So, kaya. Adang mo yellow na. Sige lang. 22. Di naktadyam amulay ito. Amo, ang garot. Ubing tayo mo si Jake. Naangkas kami lagbay kiti ka. Ubing ang kaya nagsuro na. Nung mo. Dapay 4 bariyam kuya. Tobi ang kami. At aga ang tinibay kiday. Kami di simbaan. Ni Mama Amerika ata. Feeling. Ni Charlotte kami. Oy, bariyak nga eh. Awanan bariyamon. 115. Negosyante nga talaga. Oh, tinmotel yung kaparyanan. Oy. Lima. Palang Uncle Chester, paano pala Uy, pagatang Hindi ka ng pala libre yung tatalang nagkita. kurang ti 4. Ay, Libre na tama din. Libre mon aboy. Bayadang kit din. Sika ako mag-libre. Bad Rose Gaming. Shout out from Baguio City. Gumatang nakman makakokokakya. Ay langit wang napanginwang ko ay. Ni ala i-disconnect na tayo dyan animal. Ay, i-disconnect. Naman man nagsisilong tata. Happy Sunday po idol. Ilocana. Hello po, Paulino Castillo. Shout out Miss Kalog. Hello, Mekeni Kabalen. Singer Baba from India. Singer Baba. Hello. Glay. Hello, Glay. Where are you from and are you married? No, I'm not already married. La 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 la. Mayo, where are you from and are you married? No, I'm not. Nemesyo, salamat kay Georgetown kanina. Naggatangam tabuok mo. Di po nirarya. Nagado di po nirarya kastoy paggatangan. Matgatang buok di po nirarya. Si kayo? Where are you from? Kuna ni BJ Kumar. I'm from Philippines. How old are you? Riomen. Hello, Riomen. Gimbata nga tibuok di po nirariyata ni. Good morning. Taga nuka kano ko na taga Biskaya na. Oh, mada nga nakakuan nakasando ako. Oh. Nakataps lang.
Sando. Saan sa Biskaya? Kapitbahay kita. Your wavy hair is pretty. Thank you. This is not my true hair, but I swear, guys, it's look like... Hi, Nali! Siya, taga Biskaya ako naninimesyo. O, subscribe yung gorod YouTube channel ko. Nakulot na. Hoy, Nali! Nalipatan mo na ako. Nali! Ma'am, alam mo ba yung mabata bule ko? Pa-shoutout naman, idol. Hi! Nagbado ka pa ilang ko na nakuun nagbado ako mo talangan mo. Ay! Agkulot ni ate ganda. Nilablaba update nga buo. Kalablaba lang isong naladaw na nag-live. Kagap-gapok kami di shooting ti Jezebel. Haanin, hakakunana. Ano nga haanin? Kasi shooting ko di Jezebel. Nag-shooting kami di Jezebel. Taga-bigan ako, kuna ni Paul. Bigan Ilocos. Shout out Jesus Estrella. Shao Bella Kamstay. Mr. H. Thank you for following me. Jackie James Oria. Anong wika yan? Ilocano, Tagalog. Yo, sounds like a little baby. Hello, good morning, Ram Pedrosa. Dalawang araw ako din nakapag-live. Opo. Salamat sa umagang palipad nyo, guys. Georgetown, thank you so much, Georgetown. Bilmar nga pala, taga Mars Planet. Kamusta, Inday? Ikaw pa rin, Bonga? Anong ako pa rin? Hindi ako nakapag-live dito sa YouTube ng 2 araw. So, ngayon lang ako nakapag-live. Kasi nga, birthday kahapon ng pamangkin ko. Shout out po to Marvin Tejero. Ayan. Sa mga nagko-comment sa aking upload dito sa content ko, shorts videos ko, salamat po. Especially to Kuya Sir Shai, hindi nyo ako iniwan. Shout out kay Danny German. And a happy 7,000 subscriber. Please don't kill me. I have liked your channel. Thank you so much for the good compliment for my YouTube channel. Hi, George. Robin Padilla Mindoro. Thank you, George, for following me. Toneba Mix Vlog, hello. Hindi ko man kayo maisa-isa sa mga nagko-comment lagi sa aking YouTube videos. Hindi ko kayo makakalimutan, guys. Hi, Ashley Dania Hagorn po. I thank you so much, George. Salamat. Thank you so much for the gift. Na-achieve yung langit. Ano yun? Yung ano. Thank you so much, George. Salamat ng madami. Ate, ilang taon ka na po? Magto-26 na po ako ngayong taon. Thank you, George. You are from Canada. Nice meeting you. Ano name mo po? Hi, madam. Good afternoon. Good evening. Good morning. Good morning. We are same. We are same. Philippines. Good morning here. Sean Habon. Celia, good morning here. Good morning. Yes. Live po ba to? Hindi. Parapol ng kambing. Sayang, wala ka kanina. Dami na nalo. Sayang, Carl. Carl Marbred. Nagparapol ako kanina ng kambing dito na wala ka. Dalawin mo din kami sa live namin. Oy, sorry. Sige, dalawin kita. Kailan ka babagla-live ulit? Naimbag nga ag sa Kabsat. Hi, Robert, ag sa ulo. Ikaw taman dito. Thank you, Glay, for the finger heart. Standard natin. Hi, Honey Girl TV. Salamat sa patamsak. Oo, nanalo ako ng kambing, sabi ni Toneva. Mag-comment kayo lagi, guys, dun sa latest upload ko para madalaw-dalaw ko din ang inyong mga lungga. Papakuha ko na lang, ha, sabi niya. Roberto, much love, shout out, Kabsat. Hello. Kambing tuloy sa operation, sabi ni Georgetown. Kahapon naawa kami sa kambing na kinatay. Walang choice.
Nagluluto ako, nandun yung ulo, tsaka yung paa, gutay-gutay na. Hi po ate, kamusta? Pinoy oldies song. Sarap. Paborito nyo kambing. Masarap daw yung kaldereta pero hindi ko tinikman. Ate, nag-subscribe na po ako. Salamat, Mikey Mirabuna. Patusok sa'yo, ate. Sabi, nako, bakit naman patusok? Patamsak na lang. Hi, Reynaldo Templa. Salamat sa mga bagong join. Everybody keep tapping the screen. Share the live, guys. We have 3 minutes to go before the PKL live. May dala akong pulutan, Kabsat. Ganun. Oo, pumunta si Roberto kahapon. Nagpalibat nga yan ng eroplano. Arnold Man. J Gaming. Hi po ate, papansin po ako. Hi J Gaming. Napansin na kita. Arnold Man. Thank you for joining. Ang hirap na nagriga nga labaan dito. Ate murang nga buok. Aya. Hi Aya, good morning. Cheat, alam ko paborito mo kambing. Pwede palambing. Me! Ano pong lugar to ate? Sabi niya. Dito ka sa lugar ng Encantadia. I need pilot na Inday. Ma'am, okay lang ba crush kita? Hindi ko alam kung okay sa'yo. Kit at ang buok mo. Papasin ka kung ni KJ. Sino yung papasin? Aya, thank you for joining Kulokoy. Hello. Nag-cute tabuok mo ko na. Siyak nga, itirupang ihaan. Jing Jing, Darrell Barberan. Thank you for joining. Hi Dongski, good morning. Lugaw ka ba? Hindi, tao ako. We, ganda boses mo. Pwede ka maging dancer. Wow. Di din ako pwede maging dancer kasi semento katawan ko eh. Good morning ate. Parang semento yung pagsayaw. Sayaw kikay, semento pa din. Too funny, Miss Kalog. Hi, Roberto, sa ulo. Thank you for joining. Hi, Mind Reading. Good morning, good afternoon, good evening. Reynaldo, taga saan ka, ma'am? Taga barangay Madimasarasarakan nga kapuro-puro ka. I mean, anong mo, ate? Anong ano? Sitaw, selaw, minaw, how. May napadpad dito na Chinese, Hi, beautiful from Philippines. Hello, Nak. Hello. Hello, Nanay Josephine. Basta kulot. Ano? Tara, ituloy mo. Hi. Kagwapa ni mo, ma'am. Ganda niyo po. Ikaw yata yung hinahanap sa Encantadia. Ako nga. Bakit? Ako yung nawawalang sangre na palamunin sa Encantadia. Basta kulot pugot. Ha ha ha. O tumawa naman tayo kahit konto. Ha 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 ha. Nice meeting you. Basta kulot agtatakaw ti balot ka no. Hanap mga kulot, wig lang ato. Ay kasjay edi wow, basta kulot. Ay nagpangit mo daytan. Set tilabagbagang patayabang ka di balak. Anong pagkain mo po? Pagkain ko. Bakit orderan mo ako? Sa tayo kambiyang. Mi amor. Arnel Gayosa. Elnika di Akachimba. Hoy, Elnika! Okay, bye! Thank you! Elnika, Antonia. Elnika. It's me, Antonia. And you are Antonia? Pansinin mo ako, sabi ni Aya the pretty girl. Hello, Joseph introduction. No, Asi, no. Okay, no. Naku, nalate ako sa live ni sa Kalam. Okay lang yan. Ay! Antonia. Thank you, Elnika. Thank you for the love and Antonia. Did you already learn English? Shout out po ate ganda. Antonio, no. Okay. Elnida, Palawan. Mas maganda ka nung sungki ka pa, sabi ni NBA. Pangit pag nung sungki ako. Kung nakita niyo ako personally nung sungki ako, grabe.
Ayan o, sagad na pa nga yan eh, pantay na nga eh. Ano ba talaga, ang gulo nyo, kaya nga ako nagpa-brace kasi sabi nyo pangit ako pag sungkit. Tapos ngayon nagpa-brace ako, sabihin nyo mas maganda ako nung sungkit. Ano yun, ibabalik ko pa ba? Sa kalam, pinada mo na ba yung Shanghai at yung salad ko? Ala, naubos, ang bilis naubos yung Shanghai na ginawa ko. Thank you! Thank you! Live! Elnica, you going to live? Kahapon di ka nag-live. Oo, birthday kasi ng pamangkin ko. Maganda yun dati. Pumuti ka ate. Pumuti ako? Kumusta ka ate? Nag-subscribe ako sa'yo ate. Salamat JR Pogi. Ay, tsaka Prince Bospel. Pangit ko daw ngayon. May brace ako. Tatanggalin ko to. Mawawala yung mga viewers kong iba. Hi Reginald Nongrang. 21 minutes tayo nagla-live. Lakas mo Rosary. Hello. Chantal sa cabin. Punta ka na lang dito ma'am sa Qatar. Ano gagawin ko dyan? Makikipagbakbakan? Aha, hindi siya sa kalam. Sabi ni Prince Bospel. Ay, anong sakalam na sinasabi mo? Gusto mo sakalan? Morning po ate. Mas gumanda ka ngayon po. Salamat. Kahit buhag-hag tong buhok. Never give up, never what? Hi ma'am, musta po? Ganada mo ma'am. Sino nagsabi dyan na pangit ka sa kaling ko? Sabi ni Jay. Hindi ko alam. Hindi ako nag-subscribe. Parang secret admirer lang ba? Hindi ko naman inaalam. Wow, gwapa ni ate. Wag naman sakalin. Kasi puro ka sakalam ng sakalam. Mamaya mananakal ka na. Out muna ako. Bye-bye, Miss Kalog. Hi, Mechanic Kabalen. Ingat. Salamat sa pag-join ng aking live. Morning, ate. Ganda ng buhok mo. Hindi ako makakahinga noon. Hala, kamukha siya noon dating asawa. Hala, kawawa naman, boy. Mag-move on ka na sa asawa mo. Hi po, okay ka lang po. Hi, mahal kita. Hindi po ako okay. Kasi kapag sabihin mo na okay ka lang, nagsisinungaling ka na okay ka kahit hindi. Baliktad ng malakas yun, sabi niya. Puro ko, bagong ligo ka? Hindi. Hindi ako sardinas para bagong ligo. Mute account natin. Ang puti mo, ate. Finish the sentence, hindi po. Ano daw? Ay, loading. Kamusta? Ako si Liam po. Hello, Liam. Gugu yan. Naka-makeup ka po. Hindi po ako nagme-makeup. Hanggang kilay lang po ako, tsaka lipstick. Oye, Miss Kalog. Hi, Quincy. Quincy, good morning. Good afternoon. Pinabanglong ata pa. Ibang comment binabasa mo. Andito ako sa YouTube channel ko. Bakit? Pinagsasabay ko ang live. Pinabanglong ata? Wag. Madi, conditioner. Kinonditioner ako. Madi, may rekrekapan. Ilan taon ka na po? Magsi-62 na ako ngayong taon. Bakit? Nare-regaluhan mo ako. Mag-i-sponsor ka lechon sa birthday ko. Ay, the pretty girl, pansinin mo ako at isali sa live. Hala, kanina pa talaga kita mine-mention, Aya. Nabubulol na boses ko sa kaka-mention sa'yo. Aya, the pretty girl. Aya, the pretty girl. Aya, the pretty girl. Taga saan ka? Taga Biskaya po. Kabsat Eric, much love, shout out. Hi, Dirac Stone. Good morning, good afternoon, good evening to all of you people in the Philippines and United States of America. Hello, good morning, my friend. Morning. Ayo. Shout out, madam. My Wang Slu.
Ay, nabulol pa nga, sabi ni Quincy. JM, thank you for tapping the screen. Everybody keep tapping the screen and share the live, guys. JR Pogi, hi subs. Naimbag na aldaw. Ay. Bayad ako ang drone eh. Kantay. Ito na yun. 265 na. 265. Ito strap mo? Kada no. Yalak libre yan ah. 265. At ano na? 32. Atin. Babalin, pagsabayan. When? Pinagsasabay ko ang TokTik tsaka YouTube. Bakit? May problema? Will My Loves TV Vlog. Yes, pinagsasabay ko ang YouTube tsaka TokTik. Wala na akong sigarilyo, isang stick na. Ate, bibili ako dyan. Sige, magbiyahe ka na. Next year ba birthday mo? Hindi, next sa October. Libre mo ako, Georgetown. Gerald Villar ba? JM, thank you for tapping the screen. Hi, Gerald. Love. Hi. Sa tindahan ka, ate? Hindi. Nandito ako sa Encantadia. Buhay Coach TV. Hello, Buhay Coach TV. Salamat po sa mga bagong join. Thank you, JM. Smile, ate. Ambi Dabuy. Thank you for tapping the screen. Smile ka nga po, ate. Pilit na. Yung pinapa-smile ka tapos napipilitan kang umiti kahit hindi ka masaya. Saan yan tindahan nyo, madam? Sabi niya. Dito sa, gilid ng karagatan. Hi, uncle. Hello, Uncle Sam. Hahaha, kalog talaga. Taga saan ka? Taga Biskaya. Ganda mo naman, be. Saan lugar? Ilang taon ka na? Love you. Mua, mua. Tagigma lang pala, host. Hindi po tagig. Meron ka po brace? Oo. Ayan na. Smile gain. Palakasan met lang gayam kiniitik na-restrict na kiniitik ko na. Apay nga, ito na-restrict ka. Dimple lang akin, ate. Idol, magandang umaga. Ang kagandahan mo ay kakaiba. Panatilihin mo at alagaan mo mabuti. Huwag lang magsungit. Ay, manhuhula ka. Maraming mangroves dyan. Ano yung mangroves? Okay ho, sabay tayo ng birthday. Outstanding check. Shout out po, Ate Ganda, Jacqueline Boreros, Divine Salvation, Teresita Reyes, CJ, hello, pareho tayo. Anong birthday mo sa October, Georgetown? Baka magka-birthday tayo, ha? Bakawan. Sino ba nga libra dito? Natalio, JR Lopez, thank you for joining. John Ray, salamat po sa mga bagong join. Bakawan ang mangroves. Hindi ko alam yung Bakawan. Ano araw? Sabi niya, Martes. Martes, nang tayo'y muling magkita. Sabado, nagtapat ka lang yung pag-ibig. Kapunitan 6, ang ganda mo talaga. Huwebes, ay inibig din kita. Biyernes, ay puno ng pagmamahalan. Ate, kumanta ka po. Kumakanta na ako. Hindi ba kanta yon? Nananalangin. Ang sadyang ng pag-ibig natin ay walang nag-aawitan. Sabado, nang biglang magkatampuhan. Parang iba-iba yung Tamsak si Sayray Makurimao. Timper Nanatics, Barok Adventures. Ikaw ba ang Encantadia, ate? Hindi. Ako si Imaw doon. Uulan! At pagsapit ng linggo, giliw. Bye! Pulong ka kinibakit mo, ha? Bye!
Ewan sa'yo. Huwag ka magtula ate, magkanta ka po. Hindi ko kaya kumanta, tumula lang kaya ko. Adino di tabis kaya inti tindahan nyo, baka makapanti grupo miko na niyan. Okay, sana all. Apaya, may kahit tino ka. I-vlog dak. Madidak i-vlog ata, madidak mga sikat. Wow, ganda mo talaga. Lobat na ako idol ang phone ko. Pareho kayo lang mama ko sa binigi. October 16. Hi, Doctor. Good morning, Doc. How are you? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14. Ano ti probinsyayo? Ate, kaya yo po kumanta ng English. Yes, I love singing even my voice is not good. My favorite today is Golden. Gonna up, we call the moment. Gonna be golden. Gonna be golden. Up before the moment. I'm gonna hiding like I'm shining like I wanna be. Where are you from, sweetheart? Diba? Husay pala. Salamat sa mga compliment niyong maganda boses ko. Ubay ka pa Sharon no agawid nak. Kuna na apay ayan mo nga planeta data ka Mars. Ate sabay tayo ng birthday, sabi ni JR Pogi talaga. Pero hindi tayo magkakasabay ng araw, di ba? O tignan niyo nagpapalit mukha ko, guys. Si Imelda Papi ba? Hindi. Scorpio, Libra. Hulaan nyo kung ano birthday ko. Ang makakahula, magsisend sa akin ng cash G ha, 100. Kung sino yung makakahula ng birthday ko, sesendan ako ng 100 sa cash G. Go! Hulaan nyo. Hinulaan talaga nila. Interesado kayo mag-send ng cash G number, mag-send kayo sa cash G ko ng 100 Ayaw ko. Ayaw mo pala. November 1 hindi, August 2 hindi. October 16 hindi. February 31 hindi, December 32. May 32 ba? Are you the one that dancing? Everybody move that sky. September 26. October 14, hindi. Shadow pain. Ako alam ko. Wag mong sabihin, bagkulong kita. Ay, sige, sabihin mo shadow pain para padalhan ang makakahula ng birthday ko kasi sila mismo yung magsisend sa akin ng cash G 100 pesos, hindi ako. Pambihira. Syempre, paghirapan nyo, maghihirap pa kayo sa friend nyo. January 16, February, Libra ka, oo. February 30, walang 30 talagang February. Ay, hindi pala ako ang sesendan mo, hindi na. Ayaw din nila. January 16, ate, kaya mo batakin ang tibok ng puso ko? Hindi ko kayang magbatak ng tibok ng puso mo, mahihimatay ako. December 13, February 29. Ano akala niyo sa akin? May February ang utak. Bye-bye, ate. Hello, JR Pogi. January 2, wala. Hola, Hermosa Prinsesa. Between September 23 to October 22. Sabi ni Eric Canedo, September 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Wala. November 1, ano akala mo sa akin, Halloween? Patakin mo sa kalam, malamang tigok yan. Belmiro de Brazil. October kagarod. Nag-aagaw buhay ang Scorpio tsaka Libra. November 1 yan. Sige, interesado kayo manghula. Pag mahulaan nyo, sisendan nyo ako ng cash G 100 ha. Super cute, ganda, great. You're
Our beautiful best wish, good morning lang. October 20, 21, 22. Ala! Mabili ka doon. Isa lang dapat i-answer mo, Crisostomo. Bagay moon ka, ate. Ahaha, baliktad. Hindi. Shout out boss kay Jamie Annabal from Bani, Pangasinan. Hello, ala Kismundo. Up, up, up before the moment. Gonna be golden. Ay, interesado si Crisostomo. Sendan ako ng cash G. I'm gone hiding like I'm shining. Ikaw yung bibigyan ng 100. Oo, ako yung bibigyan. October 22, hindi. Malapit na. Franny Sanchez. Munti ka na si Crisostomo eh. Nel, thank you for joining Cory Abela. Ay. Ross, thank you for October 21. Ay, tumpak ka, Felix. Sendan mo ako ng cash G100. Ayan, may magsisend na sa atin si Felix Santos ang nanalo. Si Felix Santos ang nanalo. Felix, asan na? Asan na yung premyo ko? Ako mananalo. October 21. Felix! Asan na? Ikaw magsisend sa akin ng cash G kasi panalo ka. May maysan. Last one. Ay, nakabenta din ako. Naubos na yung sigarilyo. Ang dami ko binili kasi. Ang dami ko biniling sigarilyo nung namili ako. 2 kaha. Hello, God bless. Ay, grabe, makapag God bless. Di naman nag-send. Pabili sigarilyo la. Buti na lang alam ko na yung birthday mo. Hindi. Kaya, hindi ako manghuhula. Hindi kita bigyan ng pera pero mahal kita. Hindi naman ikaw yung nakahula. Sabi ko yung makakahula, siya yung magbibigay sa akin ng 100 sa cash G. 6 Bire, thank you Pat. Thank you for following me. Jasmanic BK, thank you for following me. May nanalo na pala. Oh. Nag-God bless lang. Ako sayang ka po. Hi Aba Isabel, 100 lang ba sabi ni Jan? Oh, 100 pesos. Nawala na yung nakahula, oo nga. Wala na yung nakahula. Niwan na ako. No PayPal, no. Hi Birador, good morning. Pat, thank you for following me. Guys, turos guys. Everybody keep tapping the screen and I need 2 coins for reaching the times to keep 10 points. Birador, good morning, good morning. Salamat po sa mga bagong join. Aray ko kuna ni Tikboy. Tikboy, apay taga-aray ka. Kats G. Ay talaga dyan, Oliver Garcia. Good morning po. Ha ha ha. Sabi niya, Instagram. I don't have Instagram also. Buwanite. I don't know how to send it to because we have no message here. Hi Idol. Bisaya ka? Birador. Romy Alkisa. Seryoso po ako, sabi ni ano. Seryoso siya. Hindi ko nga alam paano ko i-send sa'yo. Ilocano kamot ko na na. 1, 2, 3, 5. Hi, see you again. See you again. It's been a long day without you, my friend. Thank you, Raymar. Salamat sa mga bagong join dyan. Hi, Ros, do it vlog. Lab, hello, musta na? Bakit ngayon ka lang live ha? Bumabaak puminpintas. Sige, I love you, Miss Kalog. Morning sa lahat. Basta Bisaya, okay talaga. Hindi po ako Bisaya, Ilocano po ako.
I'm going up, up, up before the moment. Gonna be golden. Up, up, up before the morning. Hi, Sojak 13. Babay ate, salamat sa suporta. Walang anuman. Ni apay pimurawa mo taon. Eh. Ilocana mo't gayam ko na. Walk, walk, walk. Shout out naman, USA. Hi, Roger Ramos. Shout out. Galing naman. Florence Green. Ayan mo to'y Ilocos Dol ko na. Ay, apa? Kontol. Ano daw? Pautang naman dyan, idol. Sardinas lang. Hay, taga saan ka? Tulog na muna ako sa kalampagod ako eh. Ah, sige. Nagkanta ako ng Golden Ate. Hi, V. Good morning, good afternoon. Pangit, walang isip, sabi niya. May isip ako, no? Kung wala akong isip, mabubuhay pa ba ako? Parang katulugin ka pa, sabi ni Junpyo. May BF ka na? Wala pa po. Asan na kayo si Elnica? I'm going up, up, up before the moment. Gonna be golden. Turleng, nangankan. 1. Hi from Davao City. Hello po, good morning kay Ann Ruiz Vlog. Good morning po, everybody people. Amok no tagat no katagajay ka, abay ti karubay ako na. Ana, naggulo kami, tag-comment ka man na urnos. Ana, day mana, nagsinsinso, nakatagtagari. Pakilala kita sa barok ko. Sino nga barok mo? Libra boy, ah? Hello, Libra akmot. Siguro nag-asawa ta Libra kat. Din nugol ta ulo. Edmond Gotes, thank you for following me. Roberto Agsaulyo, hello Roberto. Nakapamibidak ti pagasot baring adag pa tayo. Handa lay tayab pa-shoutout naman po from Isulan Sultan Kudarat. Hello Shararat. I'm gonna up before the moment. Gonna be golden. Up before the moment. Ayan mo tao may kapasyaran ko na ni Libra Boy. Datoy na. Karuba talang pwede ba ka mo? Argentina. Ay, we don't have Argentina meatloaf. It's only Prescatuna. Wala po kaming Argentina. Ate, may nagsinso dyan? Ano ka? Muslim? Yung kalaban ko ata Muslim. Ito, kapiki ko dito sa live. Romy Alkisa. Nagriga nga ikaw dati buok ko ni. Kalablaba lang ato eh. Ni, suksugar-gar ti buok ko. Suksugar-gar. Hi Kinsuke, good morning Kinsuke. Hello from Chicago. Hello po, good morning na ibagabigat yung kakabsat. Agragragadi man ni Papang Moon kuna nakikli. Ate, totoo ba yung kasabihan na basta kulot-salot? Hindi ko alam. Kasi hindi naman ako kulot. Punuputol na ata haligi ng bahay mo dyan. Eh, bakit? Oo, may anay na kasi. Hi, Regendra Singh Parihar. Thank you for joining, guys. What province? Thank you, Henry. Ate, ilang taon na kayo? 500 AD na ako nabubuhay sa mundo ng mga tao. My goodness!
Hi Katie, good morning Raymond. Atan, salamat sa mga bagong join guys. Thank you Pogs, MJ0729. Shout out po. Kasi hindi naman natin alam na ganito pala ang buhay. Kung susumahin mo, hindi naman kasi natin malalaman. Hola my queen, Linda Love. Love Colombia Latino America. 1.25 days old. Kaya kung ako sa'yo, hindi ko makuha ko yung boses ni Rufa May Quinto. Natutuwa ako sa kanya. Kuya Franco, salamat sa mga bagong join. Haha, 580 years old. Isa ka pang class. S, nalinala lang. Oo. Isa akong goblin. Manang napintas ka kaya't kakunanan ni Len. Talaga, Len? Babae ka mo? Ako si Jello. Oh, ano ngayon kung ikaw si Jello? Todo na to. Go, go, go. Gusto ko yung mga lines ni Rufa May Quinto. Ang galing-galing niyang magpatawa. Yung pagpapatawa niya sobrang soft lang na parang hindi niya na kailangan ano pangalan nun? Hindi niya na kailangan i-push kasi nakakatawa na. Parang gano'n. Ryzen! Ay, Ilocano kamat gaya. Won. Kanong katama pareban tibuok ko. Yes, I like those comedy movies of Rupa May, her movies with Jano Gibbs, Blackjack, and more. Yes, ang ganda, no? Lalaki ako, hindi ako pakla. Talaga yung my dream girl. Bakit Len ang pangalan mo? Ginamit mo yung pangalan ng asawa mo. Gemini, 16. Maximus. Salamat sa mga bagong join dyan. Good morning, everybody. Everybody, keep tap the screen, guys. Don't forget to like my live. Share it out. Napapagod na kasi ako. Pag ako nabigyan jacket, donate ko na lahat-lahat. Kuludot man ata brace mo ko na. Manang awang ti asawang. Lakan. Hi Mia Alucard. Ryzen. Thank you for tapping the screen, Ryzen. I'm gonna pop before the moment. Gonna be golden. Up before the moment. Gonna be golden. I've been hiding like I'm shining, like I'm born to be. Mia Alucard, haha, MLBB lang. Paul, thank you for joining. Okay, bye. Kahawig mo si Talia. I got hiding like I'm shining, like I'm born to be. Pa-shout out kayo, Chino Paay. Hello, shout out. I'm going up before the moon. Thank you, Paul. Gonna be golden. Before the moment. Mas maganda si Miss Igado. Mas bet ko si Miss Igado. Thank you, Paul. Talagang maganda kasi Igado. Sikat na sikat yun si Miss Igado, no? Tsaka si Miss Sinamit. Nagbago tsura nito. Mabalay nga asawaan ka. Maatan. Ito mabalay. Agaraw ka pa ula. Kanyang kasar-kasar nga dagos nga asa-asawa. Ate, pabili ng kape.
Anong kape gusto mo? Guys, palike ng ating live. Ikaw maganda. Naantok ako. 1990s baby or early 2000? Thank you, Paul. Thank you for the sinigang. I'm gone hiding like I'm shining, like I'm born to be. I'm gonna pop before the moment. Gonna be golden. Up before the moment. Ay, managsura to. Dati bulpinan. Matan. Thank you. Ay, thank you Paul sa pa-albatros. Thank you for the albatros perfume. My favorite albatros ever. I never knew what brought me here. As if somebody led my hands. Just another piece of the puzzle. Just another part of the plan. Oh, my life touches me again. It's so hard to understand till we walk this love together. Mabalin nga agaram ading. Ilocano ka, saan ka lugar? Biskaya. Hi, madam, watching from Taiwan. Hi, Vic. Waiting around this moment of time. Ever seems to run. Colgate. Wala akong tindang Colgate. Cheese. I'm gone hiding like I'm shining like I'm born to be. I'm gonna pop before the moment. Gonna be golden. I'm before the moment. Gonna be golden. I'm hiding like I'm shining like I'm about to be. We keep. I'm going up before the moment. Gonna be golden. I'm before the moment. Gonna be golden. I'm hiding like I'm shining like I'm about to be. If you're Ilocana, then try to visit San Fernando La Union. Has whiter sands and clearer waters. Most people there speak Ilocano. Hi, can you sing song Hunters? Mary, hello. Have you seen the latest video of Mike Oxlong? No, I don't know what's Mike Oxlong. Mabalin ang pasyar tapos apan agbuya ti sine. Like Dan. Hi, Jackie. Thank you for joining, guys. I'm done hiding like shining like I'm about to be. I'm going up before the moment. Gonna be golden. Then 1924. Baby, 9 I'm good hiding like I'm shining like I'm about to be. I'm going up before the moment. Gonna be. Hi, Jesus Estrella. Mr. Paul. Journal Sing. Thank you for joining.
Big Ball, hello po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa inyo lahat. Magpakapiling afam tayo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Miss Kalog. Ako po si Miss Kalog. At dito po ako para mag-live po, makipag-usap po sa inyo kasi boring po buhay ko dito. Haang ka nga mabuti yung basit lol, joke lang. Hi cutie cute. Hello pretty girl. Salamat po sa mga good compliment po nyo sa akin. Maraming salamat po. Salamat po sa mga compliment po ninyo. Okay, bye! There! Lalo yung pamangkin ko na ano. Tignan mo. Tignan mo. Hi, Ahmad bin Latif. Inglesera yun. Inglesera yung pamangkin. Tignan mo. Salamat po, mahal mo ako. Wala po akong sinabing mahal po kita. Ang sabi ko thank you po. Salamat po. I'm going up before the moment. Gonna be golden. I'm up before the moment. Gonna be golden. I'm done shining like somebody we keep I'm going up. Hi, Boy TV. Good morning po from Cavite. Thank you so much po. Rodel Romson, ikaw si Kulot ang batang maligalig. Hindi po ako si maligalig po. Ako po si Miss Kalog po. Hindi po ako maligalig po. Mabait po ko pero minsan po may bad side po ako. Kasi hair like Maria Mercedes. Hi, M Channel. Good morning po. Pakasalan kita. Bilis naman pong pakasalan. Wala pa naman pong ligaw. Bakit po kasal po agad gusto nyo? Nabartag ata sa Hoy, Hil! Ngayon ka lang. Grinding ka. You like joking, kayat ka. Paano po pag ayaw po kita? Luma na ligaw. Hindi po lumaligaw. Ang luma po yung kasal-kasal po. Susuyuin na lang kita. Hindi naman po ako nagtatampo. Susuyo po agad. Namiss na kaya at napanakot ko na. Mari? Di kita po na-miss kasi sabi mo po sa akin babanarbar speaker boses ko. I'm going up. Thank you, Annabelle Fuentes. Shout out Vicente Hitela. Nagpapalit-palit kayo so. Gawa siguro ng cream na ginagawa. Ilalagin ko kasi ng cream mukha ako. Manang ada TFB mo, magkita tayo dyan. I know. Nakikita na nga tayo ngayon eh. Bakit bulag ka ba ngayon? Akala ko ikaw si Kulot eh. Hindi po ako si Kulot. Ako po si Miss Kalot.
pa-like ng ating live. 85, abot po natin ng 100 likes, guys. Hi, Eric ko si Daddy Santo. YouTuber of Batangas. Hello po, Eric. I'm done shining like a fireplace. I'm gonna pop up before the moment. Gonna be golden. Hi, Niria Pascual. Salamat, Roberto Agsaulo. Madam, Ma'am Idol, I'm serious. May jowa ka na ba? Bakit nga? Seryoso dit ako, bakit? Bakit nga ba mahal kita? Bakit di pinapansin ang damdamin ko? Hindi mo ba ko mahal? Ito pa rin ako, nagmamahal, nagtapat sa'yo. Ay, naibagal daw ka na yun. Anything. Why? Kumusta, amorcito? I'm good. Te voy a ganar. You already speak English? No English, nadita. Okay, I'm going to talk my language and you also talk your language, ha? El hecho de que no sepa inglés, soy la mera yuca de la sopa. Sopa? Y la mera yuca de la sopa. Sofa. Okay, give me. Give me sofa. ¿Qué hiciste hoy? KCT hoy? Ajá. Aha. ¿Qué tal tu día? Ha? ¿Qué tal tu día? Ketal Toriam. Ok, pero es que... Puta, espérame. Katol? Oh, don't love me like that because I'm very good for Spanish bread. Atol. Hey, Búfalo Ramos, mi bro. Ah, buffalo. You want buffalo? I love also buffalo. El Búfalo Ramos es la mera yuca de la sopa, decir. You look like buffalo. Hi, Diyosa ng dagat. Laban hanggang kamatayan, di palulupig sa kalaban. Hey, hey, hey. Bendiciones Hey, igual, hey, bendiciones, hey. Wow. Anything. I'm not anything. I'm Anita. Anita, pues Anita. Listen. Oh, why Antonio? No. Antonio, no. Yo no me llamo Antonio, no. Antonio, your name and No, I. no. Anton. Elnica. Oh, Antonio and Anita wedding. No. Listen. Listen to me. I How don't was like. your day? Did you miss me? Listen. How was your day? Did you miss me? No. Ah, no, Fred, yes, y entonces. Okay. No. You did not miss me, and I will miss you. How about No me you? digas Antonio. How about me? You miss me? Yo, yeah. Oh my gosh, my brain was tugudug and my heart La is tuya, look like Listen. listen to the song What did here. you do today? I'm doing What live. did you do today? I'm doing live and talking here in front of your cam.
How about you? How about you? What are you doing? What you doing? Lástima que no sé ni verga de inglés o anything. Menos filipino. Oh, menu Filipino. The menu of Filipino, adobo chicken, adobo pork adobo, igado, sinamit, dinaktakan. What do you want menu for Filipino? De filipino lo único que conozco es unos guineos que llaman así filipino. Ha? De filipino lo único que conozco son unos guineos que llaman así filipino. Oh, great. Loko-loko Filipino? No conozco, quiere dos filipinos. We're not loko-loko Filipino. We are good. A mí no me vas a venir a ganar. Romantic. Thank you. Desespere. A mí no me vas a venir a ganar aquí. Harakat ka. Puri kita ako. Kuku. Anything. Oh. You my love. You my love. Mi amor. Why are you laughing? Mi amor is you my love. En inglés, my love. En español, mi amor. Oh, mi amor. Oh, I'm good. You know? I'm so wise for that. Te está diciendo, sí, era que sí. Adiós, No, amiga. es que Adiós, no quiera, amiga. perdón. Espérame. Voy a preguntar si me quiere, a ver qué dice. Ay, Diyos sa nagdagat! No jodas, porque te tiran así. Te tiran en Snide. Okay, I'm win. Snide, no. Ay, Listen. listen. You want me? Ha? You want me? You want me? I want you to be play with me. Yeah. No, sí, di que sí, pero sí. Lástima que me venís a quitar las wins con Snide, eso es lo peor que puedes hacer. Hacer? Eso no se hace. Lo que me acabas de hacer ahorita, no, que te tiren ahorita en los dobles o en los triples. Doble, triple, cuádruple. Ajá. Snide, no. Snide, no. Snide? Snide, no. Yes, I know. Yes, I know. No. Mire, canales, gracias, gente toca en la pantalla, gente toca en toda la pantalla. Anything. Gracias, amor, por la rosita. Gracias, gracias. Anything. Oh! A mí me tenés que escuchar. My eyebrow dislocate to you. Me estás diciendo loco, Ay. Anything, Alajibe. I'm so boring to you. We're not understand each other. Talking too much. Anything. Repeat. Te quiero, my love. Te quiero, mi amor. Te quiero. Esa anything. No me tiran ni verga jugando con vos, pero me haces la noche. Hindi nga tinapang. Pabulod ka pa lang. Hindi ko na madamdama. Ako ang Lakol, Hansel. Ako hindi kayo regret. Anything. Later. Suero, ¿qué estás haciendo? Ada kita, sana eh. Pastillas ang kaol. Dapat gawin na kapanili. Ata ni Hansel ang kaya nga biskuit. Listen. Hansel. Ada tayo. Dati na ang call. Anything. Oh! Ang kukulo mo marami. Shouting mo. Ate na ang call. ¿Sabes, patrón? Sí, sinceramente, pero ¿sabes qué es lo que yo me pregunto? Conmigo tiene como unas 5 veces y ya ha aprendido palabras en español. Sabe el idioma de ella es filipino, sabe inglés.
y ya está aprendiendo español. Y yo ni turca, vos. Kalamansi siya. Adang. Hindi ay. Anything. Ay! Wait! Cuando le están metiendo cara a las cosas a las personas, pues no te vas a comprar ni verga. A mí me hace que me le metes carísimas las cosas a la gente. Awan, Uncle. Susulutin mo O sea, que el día de que me enseñara ahí la calle no me enseñó ni mierda. Tiene palmada la venta, la amiga. No tiene ni mierda porque viene comiendo la ganancia. Tagal mag. La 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 la. Anything. Why? Listen. Oh! Listen. I will listen to you. Kanina pa. No. Listen to me. High blood. 50-50. Tú, cállate. Show me your town. Show me your town. Ano para bungay? Chan? Show me your town. Anong siya? Dali. Apúrate. Ha? Ha? Apúrate. Abogado? Ayan Este daw. abogado, que abogado ni verga. I'm stressed to you. Coach. Cabron. Listen. Ah! Mortika! No. Mortisan. Thank you. Poch. Thank you, Poch. Me estresas mucho. Pucho? Muchísimo. Muchísimo? Muchísima. Aguacate. Aguacate. ¿Y cómo me podés haber ganado anything? One more. I don't like na. No, one more. Okay, last one. ¿Cuál es plan? Listen. I don't listen. I want you I'm to show used. me your city, where you live, the street. City. Muéstrame. Okay. I want you to show me your city, where you live, This one. the street. Okay. This one. See? You see my city. Pero enseñame, no te quiero ver a vos, quiero ver dónde vivís. Gracias, Nanita, gracias. Yeah. Very good. See? Very good. No, si hay un caminito donde igual que donde yo vivo, estamos en las mismitas, Jenny. Aquí no me puedes venir ahí con los mates peluchones. Amen. Very good. Thank you, anything. Por eso te quiero, mi You amor. make me tired this way. Por eso te quiero, mi amor. Thank you din. Anything. Oh! Está ahí. ¿Me querés? Ya me voy. Hoy! Gente, toquen la pantalla, gente, 30 personas, hijo de los de tap. Pues puta, ya no poder hablar ni ver. No inglés, nada. Antonio! No, Antonio. no, yo no sé por qué me decías Antonio. Antonio! No. Anita, entonces, Anita. Antonio! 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 No. Antonio! Antonio! Oh, my Antonio! Anything. Listen. Antonio!
Teach me words in your language. Ha? Teach me words in your language. Okay. Naimbag nga aldaw. El Nika. Elnika, naimbag nga aldaw. No, qué puta voy a aprender nada. Yesterday, you go said to me, I will teach your language. You say, naimbag aldaw. You said to me, napintas ka. What? Napintas ka. Napin Pasca. Napintas ka. Thank you. You said to me, I'm pretty. Pues 60,000. You going to say yourself. Ay ayatan ka. Mira, escúchame. Mira, me voy Mala a ka, biag mo. desconectar de Escúchame. Me voy a desconectar unas 3 semanas de este hueputa TikTok. No voy a hacer live y me voy a dedicar a aprender inglés, ¿oís? Amen. De ahí, ya cuando yo haya aprendido inglés, voy a decirte a vos. Thank you, America. Thank you. América. America, because he had a flag, America. Oh, why you laughing, my said America? Because the flag of my gifter, America. Es que el perro que le está tirando rosita anda la bandera de Estados Unidos y le dice América. America, thank you. Es de Filipinas ella, loco. Es de Filipina. Por favor. Where you from? I'm from Thailand. Mentirosa. I'm from Thailand. Filipina. Filipina, you're not going to talk to me. I'm from Thailand. I'm from Nicaragua. Nicaragua? Oh, it's not Halloween today. Nicaragua. Portugués. No, que es portugués nada. Español. Español. Por favor, vamos poquito. Vete Snipe. Bebé. Están ganando mierda. Oh, yeah. Ya me voy. Okay, bye. No, bye bye. Oh, you said to me last one. No, bye bye. Okay, last one. No, bye bye. Toda la No, noche bye-bye. a jugar. No, bye-bye. Yes, bye-bye. No, bye bye. Okay, Antonio. No. Anita entonces, Anita. Antonio. Antonio, no. Antonio. El Nika. Antonio. No. No, Antonio. I want Antonio. Gracias, la Nika. Guys, times 2, give 10 points. Give me El perfume Nika. albatros. El Nika. El Nika. No, El Nika because it's look like a girl. I will call you Antonio. Wow, nalang agkarawa siguro day tata ni karawa ko na naman. What's your name? My name Guring. Green. Gurang. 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 Or you can call me Burburang It. Ella es filipina esa, porque no le entiendo ni puta. Ella habla inglés y yo no sé inglés ni verga. Manila. 37 ko labas. Tagtagan ko dira. What's your name? Wait lang, I will kaya. What's your name? Wait. Anita. 21:34 Ya bajar que la pongan. ¿No? ¡Anita! ¡Anita!
vender bravísima. Ponía. Away, come here! Antonio is coming! One, napana Te na. No, ¿cómo es? Te quiero, my love. Te quiero. Te quiero, mi amor. Te quiero, mi amor. Oh, yeah. Lo que vas a hacer es una vez que te van a... My brother. Danugin ka, brother ko. My brother fans you Voy because a preguntar si él you're es not, el novio. you're not talking English. Nung mo niya? Awanon, yung ginatang ni Kwan. Listen. Listen! He is your boy. Ala, nablang. Ay, napakasuyan. Ay, wow. Anything. Oh! Listen. Bakit? He is your boyfriend. My brother! My brother! Okay. Why you laugh like that? Ay! Sorry, no, Your cake! Jube! Di cake na na eh! No, El hermano you want the sí, cake? el hermano. Ah, Entonces lo voy a decir es mi cuñado. Para que... this one, okay. You can close the, Oh, you go to your... Antonio! Listen. It's my brother-in-law then. He's my brother-in-law. I know! In-law? No! You're joking. Binalik mo naman. Papay entonces, papay. Bye-bye. Why you laugh like that? Don't laugh me. I'm so serious. Jube! Nagdaktul bayadan kuryente. Nagtangkan mo ti ulo mo. Bukbukan kan sa ti... Awanan na eh. Madi na irakap. Nagdaktul bayadak ti kuryente dahi ti pinutot mo. Ang dami-dami naman yan. Awanan, ikabel ka taripon. Anything. Ay! Give me your wheelchair. Your wheelchair. Hoy! My friend! Give me your wheelchair. Gracias, Ricky. Papay Queen. Wheelchair. Papay Queen. Ay, damantik one. Ah! Kala mo ah. Bro. Malagrang puta. Okay, bye-bye. No, one more. I don't like you're going to quick catch my nugget. No. Ala kayo, dabayadan di kuryente. One more. La, 849 bayadan niyo kuryente. 936 dito. Vean los leyes, Wala ka doon nga. 936. Ito, ayan, may 839 kinda mama. Ay, Gente, quitémosle la 850. queen, quitémosle la queen. Papa y Queen. Ay, wait, one more? Dubai. Lang. Ala, paano ko na-click, guys? Maglalaro na naman kami. Okay, last one. I don't like to play with you. Wanon. My second brother. Ang bakit yung yaman? My second... Ada idulin ko. Wow. Ano ata? No, es que está en la Liga B4 le tiraron. Ni mierda, mira, por estar viendo para allá. Le está tirando ese Ay! No la vamos a ganar. Ese América es nivel 31. Lancer, thank you, Lancer. Di ko nakita. No sé si me ha seguido 2 veces. Ala, ang ingay ng No sé ano. con cuenta falsa. I'm so irritating the last of my stinso.
Anything, no, my brother. My brother, that's my brother. No, no te creo. My brother, my second brother. Do you have a boyfriend? Ha? Do you have a boyfriend? I don't have a boyfriend. You have a girlfriend? Yo, What? No. How can you be my boyfriend? I did not understand you're talking about. You're talking. sí, David. Hi, why you laugh me? Don't laugh me. I'm serious. Antonio! Antonio! No, Antonio, no. No. Antonio! Antonio! Look me! No. Look at me, Antonio! No, Antonio, no. Nika. Nika? Listen. I will bring you to live in Nicaragua. I don't like their Nicaragua. I like here in Philippines. You Nicaragua. I'm not Karawa. ¿Sí o no? Ha? ¿Sí o no? I like Philippines because it's very happy. Te están comiendo la ganancia, no vas a ganar. Espera, listen. You want happy? Lo es el que decide comer. You eat the happy. Te seguís comiendo la ganancia. Listen. Listen. Keep Repeat. eating the profits. Listen. You keep eating the profits. Ha? You keep eating the profits. Profit? It's not profit. It's happy. Se pone enojadísimo. Que el día de que estaba comiendo la ganancia y empezó a reír. This one, my store. Listen. Ya no te des nada en esa meta, te has comido todo. Bawang ante? Mono ante? Sete ante. May sa ante? Nicaragua. Listen. Don't eat the profits. I'm not eating the profits. I'm eating happy. Peanut. Hay que hacer un snack y quitar la guine. Ay, El Nido. Listen. What is the name of your place where you live? Mountain Province. What? Mountain Province of United States of Nueva Vizcaya. Gente snack, gente una pistola, gente. US Navy! I am from US Navy, United States of Nueva Vizcaya. ¿Qué horas alas? I'm win. Bye-bye. De. No, one more. I don't like your boring. One more. Okay, one more. No, que va a hablar español, no, ella es de Filipinas, lo que habla es inglés es lo que habla. If you are learning English, I want to play with you every day. Where are you from? I said, if you are going to speak English, I will play with you every day. Where are you from? US Navy! Johnny, gracias, Johnny. Quíteme la guine, pero está tirando un más que le Naperdi quita uno. utak na, nagriga nga katungtong. Te voy a quitar las guin. United States of Nueva Vizcaya. Juega todos los días contigo. Qué puta va a aprender.
Por favor, mi amor. Buenos días de Almoranas. Oy. Thank you, America. Thank you, America. Gracias, gracias. Listen. I will learn English so we can play. Oh, yes, you learn English. Ok. No, que va, no es de México, no es de métete a los videos de ella, no. Que va a ser mexicano. Happy? You want happy? Ya, ya. Come here, Philippines. I will make you eat happy. Listen, listen, listen. Oh, Give me what you eat. Give me what you eat. give me what I want to buy. Want this one? Give me what you eat. Come here in Philippines, Garod, so that you will eat happy. Ang gulo mo. Gracias, Johnny, muchas gracias. Sí, es de Filipinas, ella es de Filipinas. Ay. No, pero mira que todas las Ay. hablan el idioma y hablan inglés, perro. Y en Nicaragua. Antonio! No se me habla. No, Antonio, no. Why you hammer me? You don't love me? My name is El Nica. Don't hammer me like that. I think that you love me. You don't love me anymore because your martilyo may hurt. Antay. Nga. Ay mo sabihaw na. The bush, bush, bang, bang, bush. Esperen los dobles, Johnny. Esperen los dobles, Johnny. Victor Rico, Victor Rico. 70. Okay, nilas mo ko. Royal. Ay! Target rich! Wow! No, hombre, gente, ahorita Victor le tiramos Rico. al puro, Hindi mire. pa may atin eh. Kabagim lang ah. Hindi siya. Victoria! Wow! Le está tirando. Si una rosa tire, Johnny, una America, rosa. America! America, come on, America! America! Gracias, Tatiana, gracias, gente. En los dobles tiren durísimo y le quitamos las wines. Eddie, wow. Climber! ¿Cómo vas a estar haciendo wines conmigo? Antonio! No. Ah, Lancer. Thank you, Lancer. Gente, no doble, gente, algo que tire, algo que sume, gente grande, puta, ese perro. Eddie, wow. Banter. China all. Ya, Ilang papá. gayam diya iti bayada. Yan na. Manatoy. 18. Nandi nga 15. Hindi, ikwa. Sa nga gasulatan. Prince Gospel. Oy, guys, lumindol kagabi dito. Gracias, 916. Eliasa. Mati garod na kaala. Ya, papá, anything. Anything. Ayaw mo gayam gusto yan. Antonio, Antonio, no. why you don't like Antonio? It's very nice name than El Nica. El Nica de Acachimba. I don't like El Nica. Gracias, Eliasa, por el tiempo, gracias, bro. Le gustó el nombre, es que no sé por qué me dice Antonio. Antonio! Ay, you don't like Antonio? I will call you now Pulgoso. Y a ver, siento como que me decís pulgoso, pero... Yeah, me yeah. estaba ofendiendo hoy. I want to name you Pulgoso. Johnny, neta, le doy a ese guante, Johnny. Gracias, Ricky. Ahí en ese guante, gente, ahí en ese guante. ¡Vámonos ahí! ¡Snipe! ¡Felicidades, Johnny! ¡Este Snipe! Se la peló. ¡Tire! Gracias. Malísimo, malo. Listen. Pulgoso. Gracias, Johnny. Felicidades por ti. Gracias, bro. Pulgoso. Ya vas a ver.
bawal sa YouTube ko yan. Goodbye! Ah, you said to me goodbye! You last one! Stop that song! My YouTube, I'm live on my YouTube. I'm on live on YouTube here. El perro de ella es Antonio. El perro de ella no será. ¿Tu perro se llama Antonio? Antonio, bye-bye. No, a mí no me digas Antonio. Entonces, si tu perro se llama Antonio, yo no. Bahala ka biyag mo. Nabanog ako makinong. No. Escucha, listen. My name is Anderson. Anderson, you're not look like Anderson. Gerald You are Antonio, no. Anderson. Anderson? You Anderson? Anderson, Simón. Sí, Tapso. Anderson. Anderson? It's okay. Antonio, no. Anderson, sí. Anderson, sí. You are not Anderson. You are Samuhong. It's okay, Anderson. Anderson, mi amor. Bye-bye. I'm loose. Bye-bye. Bye na. No, papay. No. Mati kaya to. Your name is Pulgoso and Samuhong. One more. Siento como que a veces me decís pulgoso, fíjate. I will call you Samuhong and Pulgoso. Sí, me estás diciendo pulgosa y vas a ver mechuda. The dog of Talia. Ay, no, the dog of Marimar. Tengo que bailar contigo, yeah. Listen. Sabes que tú me agradas lamándome. Wait, En los triples, gente, solo el primer regalo vale I'm triple. going to get a cake, okay? Just wait. What is your dog's name? La mechuda. Anything. Wait, I'm going to catch the cake. I want cake. Listen. What is your dog's name? What is your dog's name? My dog name Poknat Butchukoy. No, bueno, llama Antonio. ¿Cómo le digo que cante? ¿Cómo le digo para que cante? ¿Cómo le digo? Ay, I want cake, oh. Ate ni kaya ko na may mas atay. No, joda, después de que te mantenés comiéndote las golosinas en la venta, te vas a buscar más comida. ¿Ah? Pastel. Anything. Oh, Dame. cake. Listen. I want cake. I don't like. I want cake. Hi, Ilocana girl. Voy a comentar de sobre. Antonio. Anderson. Arnold. Antonio. Listen. I You don't were like. having a birthday. Ha? You were having a birthday. Yes, my nephew looked yesterday. ¿Cómo le digo para decirle felicidades? Listen. Congratulations. Anything. Oh, Congratulations. congratulations. I'm not the board exam passer. Estabas diciendo que estás de cumpleaños.
Se va. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Así. Thank you. Where is my gift? Ah, ok. Si Dios puta traductor le pica la nalga, le puse mucha felicidad. Hi. I'm serious. No me No me estoy riendo de vos, mechugona. Sino nga? Sino? Kapit ka nang igalutan niya? Gracias, Jolie, muchas gracias. Happy birthday. Happy birthday to Happy birthday to ¿Cómo es happy birthday to you? Así es, va. Happy birthday to you. ¿Es okay? Anything, it's okay. Happy birthday. Happy birthday. Ah, vale, turca. Happy birthday to you. Creo que así es, pero. Puta madre, que uno no se pone loco. Creo que así es, Johnny. Muchas gracias, Johnny. Me muto de risa. ¿Cómo? Me muero de risa. Me morí de risa. ¿Por qué? ¿Por qué? Porque yo no sé inglés. Dame un grr. Un grr. ¿Un qué? Dame un grr. Coca. ¿Un ¿Qué? qué? ¿Un qué? I know that. Dame un grr. Anything. ¿Un qué? ¿Un qué? ¿Un qué? Un qué. Dame un qué. ¿Cómo le digo Un que qué. cante? ¿Cómo le digo que cante? Espera. Dame un qué. Un Listen. qué. Oh. ¿Un qué? ¿Un qué? Un qué. Dame tu Un girl. puta. ¿Un qué? ¿Un qué? Un girl. Un qué. Listen. Sing the song slowly. Dame un grr. No. No. Sing the song slowly. Un qué. Despacito. ¿Cómo es que empieza la canción? ¿Cómo es que piensa? My dog was very noisy. You dance? My dog was bark. ¿Cómo se llama tu dog? Elnika, bye-bye. No. Matik kayaton. Matik namin kayatan ama nung kalubusan na kun ka din. Kalubusan na ka di nga umadayo. Listen. How old were you turning today? Ang kati ng How ilo. old were you turning today? Ano daw? How old were you turning today? How much? 28. Baka ngayon ayunan nat. I'm 28. Baka ka na 28 nga. 28. 28 nga kiss. Baka ka na 28 nga gift. En español 25. 25, 28. No. One es uno. 28. No. Listen. One es uno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. 28 grado. 9, sigue. No, 28. 28 nga rod. No, ella dice que 20. Sí, 28. Wow. No, pues yo pensé que estaba más chubuina. Hasta te voy a preguntar si tenés hijos, espérame. Balikan na abi na ito. Marinig goods na. ¿Cómo le pregunto? You babies? Puta, ¿cómo te pregunto? Pregunto. Oh, you have a will dig. Listen.
have any children? Me? Do you have any children? No, I don't have any children. I'm only nephew. Yes, I have 2 nephew. Two. How can I have a children if I don't have husband? Nagtagrada kita nga aso. Ungik dagi di aso may. Anything. Anya manon. Anything ka nga anything, Antonio. Anything. Ah. I have a dog. I will introduce you my dog. This one. Say arf arf. Pensé. Arf arf. Arf arf. Hindi meow meow. Arf arf. God. Oh my God. Oh God. No, that is not a cat. That is my dog. Gato. Gato. No, that is my dog. This one ah. Ese es gato, no es perro. Dog es perro. Dog is perro. Okay. Gatot kaka, ML. You love gatot kaka. Es gato en español. Gatot kaka. I love also that one hero of Mobile Legend. Gatot kaka and Lapu Lapu and also Mia. I love that. And also Nana. Es un miau, miau, gato. Ah, meow meow gato. Gato. Es No. okay. Arf arf dog. Dog es perro. Dog is perro. En español, dog en español es perro. Espero. Y miau en español es gato. Ah, dog. Aso. Aso in Philippines. Aso in dog. Asu en Filipino. Aso. Asu. And Okay. cat is pusa. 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 Meow meow. Okay. ¿Ves que ya estoy aprendiendo? Intelligent. Yo intelligent. Yes, I'm second place when I'm elementary. I'm second place when I'm elementary. In the class, I'm second place Johnny, muchas gracias, Johnny. because we only have 10 students and I am the second choice that I'm intelligent. Antonio, No. Anderson. what is your word? Thank you. Anderson. Anderson. Kala ka man ang Andersong tanagan mo. Abamanos. Anderson en Filipino. Abamanos. Lavamanos. ¿Cómo hacer lavamanos? No. What is abamanos? Ay, ¿Cómo llamo lavamanos en Filipina? I have a donut. I'm win. Nyamot to, naabak tayo gang. One more. I don't like. Ya no. Hi, Poge. How are you, Poge? Do punishment. I'm five very good. Do punishment. I'm five very good. Ya se va, Yoli. Muchas gracias, Yoli, por estarme ayudando. You do punishment now because you're win. No sé cómo mierda no aprender inglés yo o anything. Tengo que aprender inglés. La, guys, magpaliw. Ay! Silent killer. Ano yun? Ay, thank you. Happy birthday to you. Ay! I like that donut. Give me that. I will like... Ay! Elnica! If they send me donut, I will say it like this. No comprender. I'm dreaming like this. Puta gente le metieron Arling! otro gente. Thank you, Arling! Ah, ya sé quién, ya sé quién. Yes, kya? No. Por favor, Lanika. Kunta? Oh. Alanik, Repeat after me. Arling Maricón.
Arling Maricong. It's okay. It's okay. Okay. You said that repeat after me. Okay, nanunumpa ako sa'yo. Hi, Kubero! Ay, Antonio, give me your wheelchair. I like your wheelchair. Listen to me. Will you please hear my talking? You understand what I'm talking? I said you give me your wheelchair. Anderson. Sir! Antonio! Una rosa más. Ay, guys, turos. Silent killer, thank you. Arling, one more. Listen. Para ka tao. Listen. Hindi kaya. One more. Este completemos. One more. Una rosa más. You're Una not rosa listen. más. Ay, guys, one more. Another one more. One more. Listen. Pwede kaya to. Listen. How can I Don't listen read the you? bad comments. Ay! Ano? Don't read the bad comments. Oh, you said to me, Arling Kurikong. No. Don't read the bad comments. I don't read the bad comments because ang dami mo daw kurikong. Hoy! Times 2. Guys, times 2. En el doble. Ay! Cause Them. I... Don't read Ay, them. thank you sa pa-albatros. I like the albatros. Don't read them. Arleng! Woo! Arleng! Ala, nagado, ala. Ito makita mag-win. Ala! Adama na ng to yan, ala! Ala, sino ajay? Ala! Ala, ganun to! Ala! Quedita. Ala, nagado! Ala, sige pa! Ya, bye-bye. Babayin na talaga. It's our last match, okay? Because I'm hungry. I'm okay na to. Lagi naman ang target ko. Hi, Ryan! Ala, nagado. Nagulungan daw yung Kirida. Kirida? Listen. You did not listen me and I will listen to you? What hours do you have? Ha? What hours do you have? What hours? 11:16 a.m. in the morning. Thank you, Jay. Dansalan. 11. ¿Qué hora es? 11. A mañana sa. Antonio. A las 11 de la mañana es allá en Filipinas. Antonio! Anderson. I don't like. I want to call you Pulgoso. Antonio! Y las 11. No, me estás diciendo pulgoso. Antonio! Anderson. I don't like Anderson because you are on top now. Toto! Ah! Tan. Arnold Vincio. Pulgoso le digo. Thank you for the bunny hat like this. Anything. Okay, bye-bye. No. Anderson, mi amor. Oh, Anderson ni Amor. Es okay. That's okay. Bye-bye. Están diciendo. Ya, bye. Okay, bye-bye. Ya no one more. Disconnect. Okay. Pulgones Antonio. Mi amor means my love. Es okay. My love, es mi amor. Oh, di kita love. Hindi kita love po. Kasi we're not understand. Anything.
Bye bye mi amor, dime. Bye-bye, mi amor, dime. Mi amoy melon. Bye-bye, mi amoy melon. You my love. You mi amoy. Putok. Putok. Dame chula. Oy, itsura ko? Ganda talaga ako, no? Ay! Party. Oy! I'm go out! Hala, how can I put that? Ano ba yan? Ay! Listen! Give me your wheelchair. Wheelchair? What? Your wheelchair. ¿Qué me dice, gente? You're like this. You like this wheelchair. Hey, anything, you traductor. Busca un traductor, me chula. Oy, listen. I said give me your wheelchair like this. Ayan. ¿Querés la silla? Yes, give me that. I like that. Yan! I like that wheelchair. Puta, tiene ganas del caballo. No, I don't have phone anymore to translate, so I can't search it. I give you wheelchair. I give me wheelchair. Lonely. Listen. Hindi kaya to. Ilang taon ka? Taga Biskaya po ako. Look for a translator. Hi, Bert Window. Good morning. For a translator. I don't have phone because I'm live in YouTube also. Tenés que buscar un traductor. Chelito is very pretty. Chelito is very pretty. Guadalupe Centeno. Alguien le está comentando al otro lado estos cerotes. Van, miren que le están comentando. Comentando? What? Guadalupe Chelito is very pretty. Tell her. Yo le dije Chelito. Chelito. Che. Oh. No tengo on telefono para traducir. Ha, I'm so very good. Gracias, Lanica, gracias por el quiéreme. Compra uno. Panchito, Guadalupe, Makati. Oh. Guadalupe. Panchito. Panchito. No, Panchito no. Panchito. Panchito Antonio. ¿Cómo está? Listen. Bala ka. Hi, masarap nga dagat. Ay, puta mierda, como. Listen. Buy a phone to translate. Ha? Buy a phone to translate. What? I can't hear. No. Mechuda. I can hear because I'm not already using cotton buds for 1 month. Why? Listen. Chelito es muy bonito, dile. Osmar! Papi chulo! Papi chulo! Seg! Islan! No. Que besques en telefono para que traduzcas. Buscate un teléfono. Telefono? Okay. I have telephone there. The telephone of PLDT. Gracias, amigo Don Quijote. ¿Quién puta le está comentando eso? Te A pique la- el culo, te pique el culo, dígale. Pickle? Oh, there's a lot pickle this here. Repeat Alam mo after pa me. ba Te pique el mero sinasabi culo. mo? Repeat after me. Te pique el mero culo. Merekulo? Merekel? El mero... Bala ka. Wow. Tur kain.
No, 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 no. Eso no. No. Eso no. Eso no. Okay, No, yes. no. Rapido. Chelito, may kaso They're contigo. bad comments. They are bad. They are bad comments. Oh, your bad comments, I will not. I will not. I will not. I will not. I will not read your comments anymore. Hi! Arnold Schwarzenegger! Arnold Schwarzenegger! Thank you, Arnold. Ay, Arnold Bencio pala. Antonio de Amor. Antonio de Puneraria. Antonio. Antonio de Puneraria ko na Así no. Oh. I'm sorry. My tongue is on sliding. Nadulas ba yung sliding table? Sliding. Así no. Comentarios a malos no. Antonio de Aparador. What is aparador? Aparador. Es arroz con leche, bueno. Así no. Comentarios malos no. Ha? Comentarios malos no. Okay. Aparador, slide. Oh, yes, my tongue was slide like a table. Slide. Tama ba? Slide. Kahit naman mag-English ako, di ako maintindihan yan. Espanyol yan. Hindi siya marunong Entonces ya, mag-English. bye. Okay, last match. Bye-bye, ha? Okay. Antonio de Aparador Babalo. Ano? Babalo? Mais con yelo. I like also that. Mais con yelo. Bye-bye. Bye-bye, Ilocana. Mechura. Aparador in English. Closet. Ah, yes, I know that aparador in Ilocano. Aparador. Antonio Tubero. Malu, thank you. No, José, que a ver ella cuántas mierdas le dice, yo no le entiendo ni mierda. Antonio Tubero. De Puneraria de Amor. No. Antonio de Puneraria de Amor Tubero. Oh, No sé qué me está. I'm not Michuara. I'm maganda. Anya in Espanyol na maganda. Guys, ano Espanyol? Guys, dalihan nyo, mag-search kayo. Lalagyan ng mga damit ang aparador. Akala ko lalagyan ng mga taong La deadpool pregunta que na. significa. Ay, El Nica, Palawan. Anything. Bonita. Anything Anything, bonita. listen. I'm bonita. I'm not Mitsuara. You tell to me. Antonio Imbalsamado. Esta mecha. Oh, What does Antonio mean? Antonio Imbalsamador daw. Perro, es que puta madre. What does Antonio mean? Antonio, that is the name. Antonio is name. El Nica is a place. El Nido, Palawan. That is my dream that I want to go there. El Nido, Palawan. Sí, es un nombre, pero no sé a mí por qué me dice Antonio. Antonio no, Anderson. Anderson, that is not good. It's My good. name is Anderson.
I don't like It's okay. Antonio, no. Antonio, no. no Anderson, Antonio, ay Antonio Pulgoso. Antonio Pulgoso de Puneraria de Amor. Hermosa, I'm hermosa. Yo Hermosa. siento que de vez en cuando me decís pulgoso. Amigo. Yo a veces le entiendo que me dice pulgoso, pero. Ay guys, lobat na pala ako. Ayoko na, mag 30% na lang ako, guys. Ay, No voy a ir. Elni daw. I'm go out. Ahora el video. I'm only 30%. May telepono. Nika. Telepono 30% only. What you eating? What? Under the saya. Oh, you under the saya. You under me. Don't under me. I will under you. Ya me voy a ir. Okay, bye-bye. Ya, bye-bye. Ano bye-bye? I'm only 30%. May magagawa ka pa ba? Wala na. I'm only 30% na. ¿Por qué? Ya, bye-bye. Okay, bye-bye. No. El Nika Pato. you're No. you are Así that no. Ricky said Pato. No se vaya. Puta le está comiendo eso. Yo, El Nika, you know what is Pato in our country? No. Pato is duck. Así no. Quack, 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 like that. That is El Nika, quack, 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 quack. No. Ya, bye-bye, entonces. El Nika, quack, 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 quack. Last match. Because I'm only 30%, I'm going out, ha? Guys, thank you so much to all of you for making my life. Puta, ¿quién le comentó allá? Halay, nako po, Diyos ko, sakit ng tiyan ko kakatawa, sabi ni Romeo. Nako, magloperamide ka na. Punta, mabaling nga pang lansa, tatimid na. Ala na ko, uyaw kayo. Nagwapo mo ni Manong ni Karkaropa ng tupay ni Kuwa. May kamukha siya, no, yung tubero dito sa amin. Joke lang. Barbera! Listen. Gracias, Day. Gracias. Gracias, mi bro. Listen. Don't read Ricky's comments. Biggs, gracias, Biggs. Ay, bye-bye entonces. What are you talking? Don't read Ricky's comments. No, ya me voy a la mierda. I can hear. No. Ha? Ricky maricón. Ricky Maricón. Ricky maricón. Ricky Hermosa. Ricky cochonón. El Nika Michuara. No. Oh, you said to me lately I'm Michuara. Biggs, Ricky se la come. Ah? Repeat, Ricky se la come. I'm sleeping because I'm so hungry. Ay apo di ka pay nagsagay sa ibot adapay bukat mo ko lala. Usto lang ata madatog dardarabos tawa wat tila kay. Again, repeat. Ricky se la come. Ricky! Se la come. El Nika sila. No. Ay. Ay, dije cuando le grito. ¿Sabes qué? Antonio El Nika de Puneraria. Esta mechuda. De Puneraria Sea. en Balsamadura. Buot. Bala kayo dyan. Guys, last match na to. I will be going out now. Ya cállate.
Jak kayaton, madik talaga kayaton kanya mo. Jak kayaton, madik Yeah. kayaton. Gracias, amigo. Me tenés enturcado ya. Nagadam mo. Me tenés encachimbado. Oh. Uray, awante marami dan numadi ka kayaton. Agsinatan. Ya babay mejor. Uray, nagdibagbagan. Agsinata garudan. Pirma among. Ibatim di beneficiarya. Esa maravilla, qué Ang puta. katakatawa kata. Igsinatan, bagit gidaga. Agudwata ti pamanan ni tatag mo. Entiende bien esta habitación. Basta bagik ata wheelchair mo agsinata. Anything. Oh, ampay. Anything. Ampay garon. Listen. Agdangdangagak mo tatay pailaang. Agintutulong nga lang. Agintutulong nga lang. Ricky Pato ile. One, Ricky Pato, El Nica Pato also. Ah, no jodas, a mí no me estás diciendo así, mierda. Oh, api kami ta, si Tele bagambay lang. Baala ka, biyag buta, di ka makauawa to. A mí no. Naibusanak Ingleson, nabannog ako. Isang usto na dito nga laybon, nabannog ako. Ya me voy a ir entonces, ya la haré conmigo. Uray, nagadibagbagan, magsignatan, balabagbagan. Te puedes callar. Madim kayat nga, nagadoan mo. Diyak kayat mo ka na. Be, I'm win. Bye! Oh, I'm going out. Te di pela, marranada. Bye-bye, nana. Bye bye. Bye-bye. Desconnect. You disconnect. Anak, You disconnect. napaisak nga. You disconnect. You have a hand. Anak, may tanto. May cola. Anything. Meron. Ilan? Anything. 5 pesos. Agtal na ka, aguray ka. Inang! Inang, ipritom di tilapia, nalauson. Ate ne, timbang ko nun ne. Maka magkatakatawat pa. Apay katakatawa ka. Ate di ba rin? Ika candy na lang. Candy? Ay, awang candy kundi. Awanon. Anything. Ate latan. Anya manon, apay kape lang nga anything. Te va a dar un boli. Dame un boli. Oh yes, ang daming bully talaga. Dame. Dami. ¿Cómo se pide, loco? ¿Cómo sería pedir? Dami ungkek. Guys, I will be going out. Ay! Thank you, Ricky! I want more. Ricky, make me win this time. Ricky was here. Sos verga de interesar. Ver que si puta está tirando ahí me mandas la partida, va marranada. Nagkiss mo sa kalaon. Ricky lo que te tira es una mierda, nada, te tira de perro. Wunlatan. Taga Ilocos. Ese Ricky es tremendo pato. Cuac, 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 cuac. Quack. You are also. El Ricky, cuac, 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 cuac. El Nica le gustan los hombres. Uy, esta mierda. Esta mierda. Mi amor, por favor. Ricky, hazme ganar por apoyarme right now. My Spanish, El Ricky es pobre.
My Spanish today is Spanish bread. El Ricky es pobre. Bahala ka ta. Romeo! Ay! Ricky! Gracias! Gracias forever, Rosa. Gracias. Gracias caballo. Ha? Gracias caballo. Gracias, kabalyo. Kabalyo. Gracias carote chancho. Ha? Gracias carota de chancho. Gracias. Gracias carota. Repeat. Carota. Carrot. Carota de chancho. Carrot. Carota de chancho. En Carrot. español. Kanayon ka kano. Gracias negrete. Gracias. Gracias negrete. Gracias, negrita. Carrot. Carrot. Repeat. Gracias vos caldereta. Gracias, kaldereta, sidamit, It's igado, okay. dinakdakan. Qué bien, tanta. Gracias, 24 karat. Después de esta, bye bye. Puesto está, bye-bye. No, flaquita, que allá el perro le estaba comentando mierda de mí. Ricky ajambado. I don't like, I'm so tired. No, español. My brain damaged today. Anything en No, español. Ricky. my brain damaged in bleeding. Don't push me. Ricky. Don't push me to speak Spanish. Go Spanish. My brain cells is not good for anxiety and depression. Ya me voy a ir a la mierda, ya me voy. Ay, hula, guapa. I don't like Spanish. I want Spanish bread. Okay, bye-bye. Ayan ang idea ko Alamos. Adata ni freezer. Isigang mo inang. Ma'am! Ma'am! May prito lang. Lisa. Ang ito di protector agente ko Jela mesa ito. Jela mesa din. Thank you, Joel. Thank you, Ilocana. Guys, mag-out na ako ha kasi lobat na po si Miss Kalog. Pwede yan. Subscribe nyo po YouTube channel ko, guys. Miss Kalog po ang pangalan ko sa YouTube channel ko. Ay, oy, El Nika! Listen! Subscribe my YouTube channel. My name Miss Kalog. What? Subscribe my YouTube channel. Channel. YouTube. Listen. Bala ka ta? She is your mom. Yes. Yes. Okay, bye-bye. No, Bye. listen. Ay, 23% na lang talaga ako. I'm 23%. I'm stressing and I want to She is rest. my mother-in-law. No. She is Bye. my mother-in-law. Bye. She is my mother-in-law. No, that's not your mother. Disconnect. Bye. Next year again. See you next year. We're expired now. Bye po. Bye everyone.
everyone, guys. Thank you so much to all of you. Mwah. Bye to all of you. Bye-bye. Thank you po sa inyong lahat. Love you all.